batandukanye harimo uwatsinze amatora inzego zibijejwe nuko boje hamwe bakarabira hamwe bakumvikana nkuko ari byo bari bakoze bakarata imbega nibihe bintu byo hinyanyugwa hari ibyo abantu bavuze bitari byo ariko hari n'ibindi abantu bavuze bishobora kuba vyegeranye no kuri kw'ivyo byarabaye hanyuma bishire hamwe barabe bati mbega aho hinyanyugwa iki hanyuma icya kabiri habeho ukoroherezwa k'umuntu wese yifuza kwitoza cyaye gutora ico ni ikintu bikomeye cyane hanyuma ico norangiriza ko nuko abantu bakwiye kumva yuko burya igihugu kiri hejuru y'ibindi byose igihugu kiruta umugambwe kuko nta mugambwe uhoraho igihugu gihoraho igihugu kiruta abanyepolitike nta banyepolitike bahoro myani majambo abantu bumve yuko inyungu z'igihugu n'abene igihugu bose zikwiye kuza imbere kurusha inyungu z'umwe n'uwundi Bimwe mu bibanza twagendeye kuri no wa gatatu nk'ahari icuma bita transformateur geruka gusubirizwa kuri iryo barabara giswe Avenue de l'Amitié barimvye amabuye yari muri ico kibanza ariko inyuma y'ibikorwa amabuye yashizwe ku ruhande baca bahazibiza ibivu ivyo biruko kuri iryo barabara nyene imbere yakorera ishirahamwe ry'ubwishingizi Sokabu aho igice kinini cimbaguwe bacisha insinga mu kuzimu ntihasubira gukorwa nk'uko hari hameze umwe mu banyagihugu twahasanze atashimye kuvugira ku vyuma vyacu yatumenyesheje ko ivyo kwimbagura ahantu ntibaheze ngo basubize uko hari hameze ngo biratuma abantu benshi baguma batsitara kuri ayo mabuye baba batasubije mu kibanza cayo agasaba ko boza barazibira ivyo bibanza nkuko vyari bimeze canke izo nsinga bakaza barazicisha hejuru mu kirere tuvuye ngaho kuri Avenue de l'Amitié twaciye dukubitira kwibarabara gitiriwe Mwezi Gisabo aho igice kinini cimbaguwe hacishwa umuhora w'insinga mu kuzimu hanyuma bazibiza ivu barangije ibikorwa ivyo vyibonekeza cane imbere y'ishure rya kaminuza y'u Burundi ishami ryo kumutanga hamwe n'imbere yaho muri quartier ya Mutanga Sud uretse ivyo bibanza vyimbaguwe hacishwa insinga mu kuzimu nibibanza bicamwe abantu bagenda n'amaguru kuri iryo barabara rya Mwezi Gisabo ntibimeze neza kuva imbere y'ibitaro vy'abasirikare mu Kamenge impande y'ibarabara riduga ku kirimba ca Bikira Maria kuri Mosi yo Gikungu gushika kuri station Rubisi iri imbere y'ibarabara bita kujya Kigobe harangwa ibinogo muri ivyo bibanza vyagenewe gucamwo abagenda n'amaguru ahantu hatarimbagurika ni mu gace kari imbere y'ishure rya SOS gushika kwibarabara riduga ku ishure rya ETS Kamenge kuva muri ico kibanza kubandanya imbere yakorera bushikiranganje bw'inkino n'imico kama naho nyene harangwa ibinogo mu kibanza cagenewe gucamwo abagenda n'amaguru imbere yuko ushikira gato umuryango winjira mu bitaro vya Rwakarede harangwa ibinogo bibiri vyagutse biri muri ico kibanza gicamwo abantu zuzuyemwo amazi acafuye uvuye aho gushika ku ihuriro ry'amabarabara ahari ibarabara ry'igihugu nimero ya mbere naho nyene hibonekeza ibinogo mu bibanza vyagenewe gucamwo abagenda n'amaguru bamwe mu banyagihugu bo twasanze batumenyesheje ko ivyo biva ku modoka zita inzira iyo hari uruja n'uruza ibituma zica zimbagura ibinogo bigenda biraguka bukebuke bivanye nuko izo modoka zigenda ziraca muri ivyo bibanza ku bwishi bagasaba ababijejwe ko fatira ibihano abonona bene ivyo bibanza vyagenewe abagenda n'amaguru ikindi basaba nuko ivyo bibanza vyagenewe abagenda n'amaguru vyosanurwa kugira nabo baze baraca ahantu hatunganijwe neza twakuye abo mu gisata kijejwe kumenyekanisha amakuru mu kigo kijejwe amabarabara ARB batumenyesheje ko ishiramwe Regidezo ko ari ryo ryategerezwa kuriha uburyo bwo gusanura ivyo baba basambuye mu gihe cyo gucisha insinga mu kuzimu mu ishirahamwe Regidezo bakaba baheruka kumenyesha ko bagiye kwigira hamwe n'abajeje intwaro uko bazoza barafashanya mu kuzibira bene ivyo binogo baba bimvye mu gihe baba bariko baracisha insinga mu kuzimu nayo kubijanye n'ibinogo vyibonekeza mu bibanza vyagenewe gucamwa abantu muri ARB bavuga ko ikigo buha ko arico kijejwe kuzibira ibinogo vyose vyibonekeza mu mabarabara ari mu gisagara ca Bujumbura Isanganiro